fáilte roimh inniu táimid chun masadh beag dubh le Pádraic ó Conaire a léamh le chéile. Masadh beag dubh. I gcinn mhara a bhíos nuair chuireas aithne ar masadh beag dubh I dtosach. Lán éana go bhí ann, agus bhí sé ina sheasamh ansin cos clí agus a thón le gaoi, gan aird aige ar an Scéal ná ar gan Scéal air. Ach chur mé féin sim ann ó thús. Bhí asal uainn. Bhí is tuirseach den dribleoid. Nach númpróg sesin mé féin agus mo bhála agus mo chomhlta mhór, agus gach éon tuairt. Ach chár bhis nach bhain séir go leor é. Cuirs tuairis gan téir leis é, ach bégan dom an baile a chóir tú sula má bhuaras é. Taobh amuigh de cheach ósta bhí sé, agus é a gabháil bhean ar fingingacha. Dar príosta, díolach sé an tasal. Tuige nach níolach, dá bhaíodh sé luach. Se, luach, deann thomanta, pingan a bhí uí ach luach. Agus ar nói, morach, cho chráite sa bhí an Scéal aige, ní scarach sé leis go deall scarach. Asal bra óg, a déadach 20,000 a chuirs de go réig sa lá. Dá bhaíodh sé ghlach churcha uair sa bhí, ní bheith chapal rása sa tír a déadach chainéal suas leis, deann capal. Chuir mar beirt ag féchant ar an asal. An molla a thug an fear siúil dó, ní rá asal ann riamh ó tháinig an chéad asal go éireann, a bhí cho scafánta leis, cho ciallmhar leis, cho fad bhreathnacha leis. Bhfuil is agat, nó satá aige ar sa fear a bhfuilta. Tá dógtá gránín beag circadó ar maidin, chuireach sé cuid de I dteasca ar fatíos go mbeadh sé gan lán orna bharnach. Dar a bhfuil de leabhar a beannaithe sa ráibh chuirthach. Rinne duine éigean gabhra, dúnsaigh an fear siúil é. Cén gabhra sin orsa phleice ar san fear siúil. Tá sé cho chiallmhar sin is go gcuireann sé cuid dá churcha I dteasca. Nach minic a bhí mé féin cho gan sin is go méigean dom roinnt a gcuid uí. Mar an tasal sin is minic a bheith orchas orm féin agus ar mo gá réag inín. Díofraigh mé de an athnóg sé cuid na cuirsan thar cuid na a bháistear. Tá sé cho chneasta sin leis an sagart ar sa mo gcuine. Dá méid an uileamh a thaobh eile mar é ní bheith cáil le clí ná sconsa, fáil ná molta, deann gáil. Bhí slua mór bailithe timpeall orainn faoi seo. Bhí a chlann féin ann. Ní fios dom an raibh an dá réigeacha ann, ach an méid a bhí, ní chasbhí ort in éon bháil eile in éireann scata páistí a bhí cho globach, salach smartha leo, agus gach duineacha níos míbhuainte ná an duine eile. Bhí a bhean ann, í cosnachta, ceannachta, fiánta, chuir siise isteach ar an gcaint. An cuimhnach leat an lá a fhadar ar siise lena fearr. An cuimhnach leat an lá a neachtaigh sé amach sa snámh san abhainn gur thug sé miclín bocht a bhí ag amach le strutha dír. Tuige nach guimhinn ar sesin, se a thaobh, agus an lá ar tearraga, 5 punt dom 5 punt ar siise lomsa, fuair sé 5 punt 5 savran bhuí isteach in lár a ghlacha. Manam go bhór ar sesin a chur isteach orthu. Bhí an tearragad an sin agam imime ghlach agus an marga déanta, ach nuair a chonig sé an tasal bocht ar siise agus na deora leis go rabhamar ag scara leis, níor éiad sé gan an marga a bhriseach. Éist ar sesin, leabhar go réig a deireadh. Níl focail dó bhuilimí do rá nach dtuigeann sé. Féach an chluas atá aige. Tharraigh mé punt ar an meitheach iontach seo. Punt ar san fear siúil ina cheann bhéach. Punt ar san bhean. Punt ar san dá réig inín in éanacht. Nach orthú uile go léir a bhí an túna. Chruinn iad ar thart orm, agus iad ag buint lán na súil asam. Rug páiste ar mo chóta, rug páiste eile ar mo bhríste, rug an té a bóid go díobh ar ghlúin orm,
Chur páiste eile daoibh lámh isteach I bócam a bhríste nói, ní raibh an créatúr ach ag féchant an raibh an punt féin agam, ach ní punt a fuair sé ach ladóg faoin na glús agus ní ó rídre na bróthire é. Tháinig an tasamh beag Dubh liom go maith, dhéanach sé chúis, don bróg sé cuid den bhóthar mé, agus déithin é a dhíal nuair uair a bheith ar bith a main tuirseach de. Punt sa mis arís, dhá funta san fearr siúl. Ó bhó san bhean, masal drá díalta ar dhá funt, agus thosaigh á chuoine go deorach. Ar funt sa mise, ar funt agus sé ping an duine den na páistí. Sochraíoch an marga sin, thugus an punt dó, thugus sé pingin don uile dá chláán a bhí thart orm. An sin thosaigh an bhean ag léachar cheánín agus éimín agus táimín agus ní fis am céimhéad eile. Ní raibh bachach ar an éanach nar thug a chláán chúm agus iad uile go léir go bagrach scréachach. An gló a bhí acu, an tachrann agus an rírá agus an rúla búil a bhí thart orm. Duine chu rá ní bheith isagad céir de bhí aon duine a rá ná ag iarraí a rá leis an achrann a bhí thart orm. Má mhairigh nar thugas an dá funt dó I dosach gan bachach leis na féiríní sin. D'ágas an baile faoi gradam. Bhí mé na airde ar ghrim an asal, an fearr siúl in raim ar asar an ar maláh dheis, a bhean in raim ann ar maláh clé, an scata páistí in ardímpel agus gach éon bhéach uhu. Lean cuid na bhuachalí an bhaile sin, agus a chóir le féin I gach ceann duine acu dom. Cuirch an tasal I go mórtas leis na chapel rása bhó dá raibh trácht orthú an trá sin. Dúrach liom a bheith ar mara nó dimóg sé leis agus nach bheicfí a rís cluiche é. Molach dom an bí seach agus an bí úd a thuairt dó, ní raibh grán acu riamh. Thialfá go bhacadar mé féin in airde ar másal beag Dubh agus an lút siúl dom a hanclan. A charbhiste liom, nach raibh an tasal agam agus a le héad a bheith híoch ceithre chus ag teastáil uaim le fada an lá. An féidir chur síos a dhéanamh ar an gcaoi ar scar mé féin agus an tasal leis an lucht siúl. Chruthaidir uile go léir lámh liom ní nuaire I níoch a chéile. Leabhar an uile dhuine daoibh go mín réig agus go bladrach mealltach leis an asal. In siach a tréthe dom fá seacht. Buineach gealadaíam a bheith lá cineálachta leis ghlach beag circe thuairt dó nuair a bhéidir é, graim féir a bhronna ar san oíche agus ar manam gan an maide a imirt air. An sin nuair a bhíomar ag scara ó chéile, tógach an tólagáin. Thosaigh an tathair, chuidigh an mháthir leis, lean na páistí de, gur líonach an chaol mórthimpeall orm leis an gcuine chaol crua a rinneadar. Bhí mé liom féin faoi dhearra, mé féin agus masal beag Dubh. D'imigh sé leis na chusin airde agus agam ar an chaol inar dhéag. Thílas go raibh táim margad agam, cá bhaidhfí asal a bhí có beos go fáinta le masal beag Dubh. Ach nuair a bhí an chaol inar dhéag, bhí páirt eile cos níor chorach sé. Thílas é a bhladar agus é a bheala le bín bhríthire, ní raibh airde orm. Thílas é a bhogal leis an mata, chur ní chuireach sé de, ach ina cheasamh an sin I liom lár an bhóthar. Chúig daoine thart, cuid den lucht an éananig a bhí iad sclepach go leor. Mullad a mé seo a dhéanamh leis, mullad a mé siúd a dhéanamh leis, ach nuair a bhfuil duine a dom é a iompar, scathamh den bhealach, bhris ar maid agus churas cichloch in dhé. Bégan dom sa deire teacht an nuas agus se, é a tharraingtam a dhéag in aghaidh a chus agus a chin. Nach mise a chur na deá Pádraice leis an fearr siúl a dhíal le héad a bhí híoch dom liom. Ach ní raibh sé a bhfad gur thug mé rud aisteach faoi dhearra. Bhí sé fatach agus ní chuireach aon ní fatíos air ach an ceol a níos an ré I néag a crán.
Ní tuisce ghabhadh sé isteach faoi dhéagad na crann a bhí ar leataobh an bhóthair, ná chaileadh sé an spadántaach agus is ar éigean na déadfaí chainéal. Chuirfeadh sé clús ar féin i dtosach, ansin chruthadh sé féin ar nós madra a bheadh tar éis teacht as an uisce, agus sula méiche is agat bheadh sé ag amach leis na feirglínte Léigh liom. Cheangail mé de gheata isteach liom sa Scéal, bhain mé lán mo ghabháil de ord ghiallúr, rinne mé phléasc de, gur chur mé faoine bhainéal agus ó sionn dá chlúis nuair a bhí mar ag imeacht as an Gaeilge. An bithéocht bocht, ní acha tú riamh ach an siúl a rinne sé. Níor cheap sé ach go raibh sé sa Scéal i gcónaí leis an ceol a bhí ina chlósa. Nuair a chrocham ar bailí a bheacháin, tháinig muintir an bhaile ile go léir amach go bhféad is an túna, mé féin agus masil beag Dubh a raibh an chóráin chréamhach ar cheann. Tá an tasil beag Dubh agam go fáil, agus Beag go gailfear Is omí míle fada chur dín le chéile, faoi airthin agus faoi bháisteach, faoi theoch agus faoi sneachta. Scair sé le cuid dá roch nósanna leis an aimsir, rud nar éirí lomsa a dhéanamh, agus sílam go bhfuil is sin ag masil beag Dubh chomh le duine. Ach ní acha tú riamh ach an éirí an airde atá ann ó cheannaíos cearr beag glasúine glóite dó. Ag dul in óige tá sé an bithéocht bocht. Agus sin masil beag Dubh le Pádraic ó Conaire.